31 a kito ta. Minute khat a kile to kit a. Tun tak kimatchâk ding dan uh hung sim thang ka. Puitu Pa Bawipu Malsawm keima ka hi. Hun honna pauchapna Nu Khawlthiankim, Bible simna Nungâk Tingdoinian, thupuan hun a um leh pâkna la Pa Lianlalsiam leh a lawite, thilpiak latna Upa Kaitinthang. A zaw leh ginna thutiam um intin, a zaw leh thu hing gen dingtu Reverend Doctor K H Khaizakham, kipâk thugenna Upa Paulal, hun khâkna Upa Lemsâng. Tu'in hun honna pauchapna i nei piak ding Nu Khawlthiankim, ama'n a hun la ngal ding i va ko ngal e. Lalpa ngâktu in pauchapna nei zing hitiu. Aw ei hepitu, ka Lal leh ka Pa Pathian, Lalpa, tuni hun hoi hun phate nangma'n lei pia, zingkâl hunte nangma'n nuam tak mai in Lalpa, kum bul a pat ah ka la nasep gateu haw chawikhawm in Lalpa, la kengbul ah kipâk thu gen a hunte mang zo in, Lalpa, nitâk lam hunte tun a bul pan kit thei ding ah hun hoi, hun thaveng, hun pha ei petu a masa'n la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Lalpa, tuni tâk hun ah ka hun mangtu ding ngei le ka hotupau Pu Sambawipa ngei le nang in damnate la pia, a mun leh dingte lua thei ta ding ah nangma'n la hung puitung ziakin le la kiang in kipâk thu ka gen kit ahi. Lalpa, nangma'n la Thagau Thiangtho in nangma'n hung pawl in hung umpi in, Lalpa, Vengnuam phai kochuam la mipite la dawkan ah kichute Lalpa, tuni hun ah keu â ding kul la sak bang bangte Lalpa, ama mangcha a nangma'n Thagau Thiangtho in nangma'n umpi dingin le la kiang in ka hung dot kit ahi. Lalpa, tuni tâk hun ah ka hun mat ding uh a bul a pat a tawp chan ah Lalpa, la min thupina la sa dingte hitaleh Lalpa, la thu thiangtho sim dingte hitaleh, ka hun zosiateu la khut hat a hung kivopsak in, zia haw zosia thisan man tam tak ah ei tantu ka Lalpa doi tak Jesu min ka hung don hi. Pauchapna thamuan um tak mai nei zo ta, tu'in la pute khan lang hawl in Pathian chawihoina a la sa khawm ding. Migilo hing tâk lo ka lei zawl zing seng. Gitlona ngaithiam in lungmuanna ei pia. Gitlo zosia zo dingin ei pui thei hi. Tui zosia'n ka gitlo a sil thiang thei puai. Gan tam tak thisan in ei tan thei diak puai. Lal Jesu thisan i kithoina ahi. Gitlo zosia na lo in ei hidam thei. Khawvel tanpha kiang ah kumkhua lopina. Lei leh van mi zosia'n pe chiat hitiu e. Ama'n ei hidam ziakin ka kipâk hi. Kumkhua in mitin in chawihoi chiat hitiu. intin aw. Van Lal mi chawihoi in kipâk ma ma nau. Tui zosia'n ka gitlo a sil thiang thei puai. Gan tamtak thisan in ei tan thei diak puai. Lal Jesu thisan i kithoinau ahi. Gitlo zosia na lo in ei hi dam thei. Khawvel tanpa kiang ah kumkhua lopina. Lei leh van mi zosia'n pe chiat hi tiu e. Ama'n ei hi dam ziakin ka kipâk hi. Kumkhua in mitin in chawihoi chiat hi tiu. Tu'hin chanchinpha kipâk um a tung tai. Ni vâk hoi a suak tai, ama i mu ta. Gam tin a pat nam tin hung khawm intin aw. Van Lal hi chawihoi in kipâk ma ma nau. Muanna'n tuipi bang. Number 257. En ute. Ama chun kipâk ing ka. La sâng ka tin ei lungsiatna la. Sa kit zing sek ing ka. Ka gitlo zosia ka mang tai. Pathian chawihoina la i sak uh chu chan chun a la chawl phot i tin u. Tun Bible simna ei nei piak ding nungâk Tingdoiniang a hun la ding i ko ngal e. Tuni tak Bible simna ding chu hile, Sam number 126, châng 5 tawh châng 6. Sam number 126, châng 5 châng 6 tawh, Thupilte bung 3, châng 9 châng 10. Sam number 126, châng 5 leh châng 6. Mitthi lungpum ah tute chun kipâk tak in ât ding ahiu. Kap pum in buchi pawtpi maleu, a buphalteu chawi in lim tak in hung khit ding ahiu. Thupilte bung 3, châng 9 leh châng 10. La thil neite leh la ga masate chun Lalpa chawihoi in; chutichun, la bu inte chu hung dim let intin, la uain sukna khuk chu uain thak in hung luang let in a. Lalpa'n a Bible châng simteu chu chan chiat a ding ei malsawmpiak ta hen. Kochuam sung ah kihetsak ding kul leh poimaw um ai chun puan a hun vak hong ka ti. Nitâk pha, nitâk pha Pathian ei pe kit a, zingkal lam hun nuam tak mai i mang zo u. Nitâk lam ah hun pha hotupa tawh program sawtpi la siamsau mang kit thei ding ah Pathian in hun man tam leh hun thaveng ei piak ziakin Pathian chu lopina chang hen la. Tuzan a hin i gen tâksa gual in zingkal ah khan a neucha ka hung gen, i hotupa hi a hun hi limited ma ma hi. NG2 chung hi a hun hi kiko le ahi pua, ama'n ei kochuamte bik tak in vak ti tin kiletsakna lam hilo in, ei ngaikhawkna ziakin ka hun masa pen pen a awng a um hi a ti. Zia kha ei ngaikhawkna ziak a mi khenkhat a chang zo lo tampi um zing lai ei kochuamte ama'n ngaikhawkna ziak ah ti gual a hun ei hung matpina chung in kipâk um a kisa tak zet a. Ei kochuamte hi tawmchai leh kikhop khâk ding aw bang hilo a um ziakin a vêl a vêl ah ka hung gen gen sek kha hi. Tuzan hi kipâk um tak mai, mipi le hun khop i um tho, lungdam um i sa hi. Kipâk thu gen ding tampi um hile tawp lam leh kipâk thugenna hun dang a um ziakin kipâk thugenna, kipâk thu lamte chung gen zaw intin u. Tuzan a hin kâl kit program ding tarik 29 ding hung sulang ing ka. Tarik 29, tha 7, kum 2026, Nilaizan, dak 6 leh kim. Puitu Pa Boipu Malsawm, hun patna pauchapna ei nei piak dingin Nu S Sangnei. Bible simna nungâk Tingnunfel, thupuan hun, pâkna la Trio Mothers Vengnunphai EOC, thugentu Pa Th Malsawm, hun khâkna ti ahi. Tarik 1, tha 8, kum 2026, Kiginzan a ding leng sulang ngal ngal ka tin. Conduct ding hi thapan mun nei dingte kisâng man nailo ziakin conduct ding hi a blank poi phot i tin, hun patna pauchapna ei nei piak dingin Nu Kimzeni intin, Bible simna ei nei piak dingin nungâk Thiam Florence, pâkna la Pa Lianlalsiam, thugentu Pa Nêkpu hi ding ahi. Vai mathip ma le hung sulang ngal ngal ka e. August tha sung ah panmun nei dingte, August tha sung pumpi a conduct na ei lâkpiak dingin Pu Mangsiam hung kisak piak intin, ushers ei panpiak dingin Pa Lianminthang le Tangval Lamsânglian, recording ah ei panpiak dingin nungâk Tingnunfel. Zia chu i masang ah August sung i kipuak ding dan tângpi ka vak suklat hile phan e, ka kipâk e. Puan ding dang um tâk lo ahi chun, Pathian chawihoina la ei sakpiak ding Pa Lianlalsiam leh a lawite'n la sak sung un usherste khan thawlawm lâkkhawmna nei in, amau'n la sak zaw zaw leh thilpiak lan dingtu Upa Kaitinthang in a hun la zom ngal dingin i vak kihetsak ahi. Ka la sak ding uh le, Ka Bitna Long ti i hung sa ing ka. Ka lei taksa hi zawngkhal hiai hiai maleh, ka sung lam bitna hi nisin in siamthak in a um zel hi. Ka umna puanbûk hi suksiat in um maleh, ka bitna Khrista thusiam bûk in a um. Ka vêl sual ria i nawm maleh, ka bitna long Khrista ahi. Ni kinawm leh tui vawtte sâng neu neu intin, ka suakna long vang i taksa neu neu na. Lam zaw zaw ziang ma, leng le chau hiat pua a. Khua in thazang in khawvel hausakna te in te in kha. Lalpa in a, i na te suksiat chu. Hung le tuai umna ka kin nuamsa in a. Pauchap tiu. Ei hepitu ka Pathian, tuni tâk lam tiang hun pha, hun hoi tak mai siampiak kit a, keimau taksa bep hilo ah, la malsawmna ka donteu lak ah ka phal kham khamteu, nangma biakna hung chawikhawm kit thei ding ah mipite la hung lamte lei puitung ziakin kipâk in, masan la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni tâk ah ka hung chawikhawmteu sâng ah a tam zaw sêm, a zaw sêm chawikhawm thei dingin nangma mipite lungthim in kipiak zawna, ngaikhawmna lungthim nangma'n ei neisak kit inlang, la malsawmna tam sêm nangma'n ei pe dingin panpina lungsiatna ka hung don kit ahi. Tuzan ah ka hung chawikhawm uh Lalpa, ka sum tawmcha hi nangma'n la lalgam nasepna ding ah a phachuam thei pen, a lawk thei pen hi dingin nangma'n ei pawmpiak, ei malsawmpiak dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in na khut in ka hung lân ahi. Tu'in ginna thutiam naupangte kipat Bible châng ngaithâkna nei dingin, naupangte kha a neu pen a pat a lian pen chan a tia a ban ban hung kitha to ding i va kihetsak ei. Sam number 38, chang 1. Aw Lalpa, lungna nei vak inla, hachang thak in ei thunun dik in. Lalpa lopina chang. Thupilte bung 16, chang 16. Pilna nei hi sana nei sâng in a phazaw na lawm lawm e, hetthiamna nei chu dangka sâng ah le têl zawk ding ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Aw Lalpa, nangma'n, Sam number 139, chang 1 leh chang 2. Aw Lalpa, Aw Lalpa, nang in lei su, Aw Lalpa, nang in lei en suk kei a, lei he chian tai. Nang in ka chut leh ka din la hi gamla tak ah kipat in ka ngaituanate la hi. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 4, chang 1 apat chang 4 chan. A thupi: Nu leh pa thuhilna. Naupangte haw, pa thuhilna hi ngai unla, hetthiamna nei dingin ngaithau in. Dan pha ka hun map la hiu, ziaziakchun ka hilna hemil kiu in. Ka pa ding ah chapa tuidaw khat ka hi ah, ka nu doisak ka la hi lai khan, ei zil til in ka kiang ah, la lunggel in ka thute vop det zing inla, ka thupiakte zawm inla, damna nei in, ei ti'n. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 127, chang 3 leh chang 4. Mi chate hi Lalpa a kipat gochan ahiu a, gilgal man kipak ahiu. Zangai tak chapate hi mi hat khut ah chal tak umte gual chu ahiu. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 16, chang 23. Mipilte ngaituana chu a kam in a paw sek a, a mûk in a thunun theina bêl a pi sek hi. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 15, chang 16 leh 17. Lalpa lau kawm ah tawmcha nei chu bui tak a tam tak nei sâng in le a phazawi. Kidoisakna tawh an che me mai chule, kihutna tawh bawngthau taksa nêk sâng in a phazawi. Lalpa lopina chang ta hen. Ephesa bung 4, chang 32. Chuleh ka hepitu, a kilainatu, in um unla, Pathian in Khrista a hung ngaidam gual in kingaidam to tau in. Lalpa lopina chang ta. Sam number 6na, chang 1, chang 2. Aw Lalpa, lungna nei vak inla, la thangtawmna nei thunung dik in. Aw Lalpa, ka chung ah za ngai inla, ka chau ta ngal a, ei hidam in. Aw Lalpa, ei hidam in. Ka gu zosia lau in a kithing ta ngal in. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 34, chang 18 leh 19. Lalpa'n lungthim ah kisik ngawi ngawite chu a nai sek in, kinepna neilote chu a hukdok hi. Haksatna tamtak midik in a tuak dingin a um in, himaleh zia zosia ah pat chun Lalpa'n a hukdok sek hi. Lalpa lopina chang ta. Johan bung 12, chang 25 tawh 26. Kuale a hinna i cha chu chan intin, kuale zia khawvel ah hinna i cha lo chu kumtuang hinna nei inla, kuale ka na a sep ding chun ei zui hen. Keima umna chun ka nasemte le um diu ahi. Kuale ka na a sep chun zia mite chu ka Pa'n chawihoih in a. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 15, chang 29. Lalpa chu migilote a kipat gamla tak in a um in, midikte pauchapna chu vang a ngaitha zing hi. Lalpa lopina chang ta hen. Chanchinpha Johan ziak bung 5, chang 25. Kitak zia in ka hil la hiu, a hun tung ding ahi tai, a tung ma le hi zing tai. Ziaphat chuleh mithite chun Pathian chapa hoi hen tiu in, a hete zosia chu hing in a. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 16, chang 10. Thip unla, Pathian ka hi ti he tau un. Pathian helo namte lak ah chawisâng in um ing ka tin, lei chung ah hile chawisâng um ding ka hi. Lalpa lopina chang ta hen. Naupangte kipat ah Pathian thu thiangtho i ngaithâk ah chu Pathian in i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Tu'in thu i gen ding tu'n a hun a doi bang tak ah la dingin Pa Sambawipa'n a hun hung kilâk ngal ding i va kihetsak e. Kipak um a, naupangte kam ah kipat in Pathian thu tampi i ngai u. Pathian thu chu thu chu mai ta, thil khat ka belap vak nuam a um a. Tukum Leisang ah i khanglai, EOC Centre Choir le a la pang pang Khaitualian kiti khan mak deu tak in ei ST quota le ngailo in, MCS a hung mu. Kipakpina a in ah ka va khawlai leu ngai le, thil khat a la gen, ei chu khanglaite'n he vek leu ti ka doi a. A gen chu hi ahi. Khanglai lak ah ka hung kimat hi, tu chung ah ka interviewna vel u le a phatchuamna nasa tak ka het kei lo, a la phatchuam um in zia chu bang em i ti leh, kochuam a neu pat hung kimang kha, mi mai dek ngam lo ti kinei talo. Interview vel a le, Mi khenkhat chu lekha thiam ma ma deu le interview phat leh nervous i maw. A gen di gual u gen theilo, ahiloleh um di gual u um theilo bang le um u. Kei ka hileh chu buai kei lo. Neucha cha le interview ka chut lai kha, lauthawna le ka nei pua, bang he nervous ti haw le ka nei pua. Ka kingaitua thak ahileh, neu a pat a Sunday school a hung kisei lian, neu a pat a mipi âng a hung kiding, e chu khanglai puitu hung kipang to, e ban ah chu lasa mipi âng ah kidingdok zing. Zia tawhbang ah chu khanglai hinkhua la kimang ahi lai hin, ei panpi dan chu, zia gual ah ka kimat lai ah zia ding ahi chu ka ngaituana um kha kei lo ahi. Himaleh, zia ding ah leh a la pha ahi a ti. Mu lo lam ah Pathian a panpi kha thu chuam ahi. Chun mu thei a le zia gual ah chu mipi âng ah a la dingdok, a la dingdok, a la dingdok ziang sa ahi ziak a kha, kei â ding ah chu ka hetlo kâl ah zia ding ahileh a la pha ma ma hi, ti hi a gen a. A kâl kit a kha i bial pumpi pauchap khawmna kha um hi ven, ni kha le hun khat hung mang le chin chu hoi di ka ti leh, zia ni chu ka ut ma ma ni le kei minute bangzat em i pawl le ei hawl ziang uh, ei kipâkpi di Pathian jal ah a tam hi ding ahi. Chomcha le kipawt theilote chu i pawt kâng leh ei hawl ziang uh. Mi ei kipâkpi hung chu leh ei i um lo leh nu leh pa'n nuamsa lo. Ka tel kit pai tawhbang chu ziakin hung theilo ding ka hi, a ti. Zia ni kha le neukhat ka la gen a, chu naupangte Pathian thu a kisoi zoi pen uh, Pathian thu bep le hilo in amau a mi hina pen uh developna ding ah le a la poimaw tak tak ti hi i hetlo kâl ah a phachuam dang khat maw, thagau lam chau hilo taksa le a phachuam dang khat a la um be nalai ti hi vak mu theina um a, kipak um a. Chuleh, ei Lamka lam mi mawngmawng hi sepna chuam chuam nei a, bang i tin, India gam pumpi mun tin a um a tau a, a umna lam lam ui Lamka gam ah seilianna nana chu, a tunna gam gam u le kochuam hitaleh, khawtâng hitaleh, a lawi upa ua hi zat zat eu chu, Lamka lam mi kha fel chuam ah min a koi ahi. Lekha lam pang ah le i thiam zo chu min a he ua. A ziak chu district dang hi exam pha leh guk di po, ngaitua ti a bui a bui a, nu leh pateu nasan a supply a pang ti bang hi a la um sek ahi. Ei Lamka lamte i vangphatna chu, a bik tak mai ah Pu Thangdam, DI, hi lai kha DI a lian pen ahi lai hi. DI ahi lai sung ah kha exam thiangtho di nasa tak khan a la tângkopi ahi kha, matric exam kiti mawngmawng hi unfair means, a diklo bawl ti um talo maw. Zia chu hileh Lamka lam vangphat ah chu district dangte'n le ei engnau hi chu hi, chuleh a chate le khawk khawk a Lamka lam ahi, a koi zo lite chun Lamka lam ahi a chateu a hung koi hi tai. Amau district ah chu lekha thiam ma ma lo dei u ti he tau maw. Zia kha hin zia kha chu neu a pat ah diktatna lampi a la kizui, neu a pat ah mipi âng ah hung kiding, i ti kha poimaw hi. Nidang lai chu Sonlai Day ti vel kha a la kimang sek a. Tun a chu umna lai mai thei ka he ta pua. Zia ni vel ah kha le va dingdaw kha, tangval lunglung a le mi tampi nervous ahi. Kochuam ah kimang lote kha maw, i tawhbang zia hi kha chun naupangte Sunday school awi a ten le, zia kha hi hetpi zing kawm ah khan, thagau ah khantona bep hilo, taksa leh khantona diu ah nasa tak a la panpi ui ti kha la het ding un a poimaw a. A leh kipak um a, tu zan ah i hun uh mang thei dingin um u. Khua hi a se nuam ma ma tu chiang ah, hilele, pauchapna le le kihe, kuama'n sawl lam a neilo ding ah, gawnawi dainawi ti umlo ah, biakin zalen tak ah i zot theina diu ti hi Pathian in ei phalpiak a, zan biakin zotna di bangma buai kei lo in, eima nop dan chiat in i hung zui thei, i hung zot thei uh kipak um a. Ahinla, khanto lam a nawto zel i ziakin, la la kiha bawl ding uh ka doi chu, i kikhop hun uh dâk 6 leh kim ahi. Dâk 6 leh kim ahi, i kim lo tawp a le, se thum su se ni bang um man ta leng maw. A pha ma ma, tun tak chu a vai gei pawl kha la a khat kisak zaw le hung tung nailo kha, la um sau sau u. Dak 6 leh kim ti chu vai vai gei le le lap la zing u. I kha la hung kiha bawl in ka doi, ka hung doisak a. Hilltown khu a dan ka um ma ma tau tu hin chu, 6 leh kim hi kimna dai tai ti kha ngaidan a kinei le le, a del phalo chu mi um tho tho u. Del phalo sa i del u chu a pha ma ma zing a. Hilele i awng nak nak a bangma nei sukbuai lo nak leh chu, 6 leh kim ahi chu biakin sung um ta ding ah kisa mai le ti bang, a poimaw kisa. Nidang lai keu ti chu leh, Hilltown biakin a le ka la gen sek chu, nidang ah a la gei sek lai u kha, i lungthui kei phat leh la hung kim pan sek u ka ti khat um ahi chu nidang lai maw. Pulpit ah i la um a, mi a tawm a tawmna lai i lungthui ta. Zia nu chu awl awl a hung ki um a ti kha hung kikim ham ham ti vel kha hi. I pen hi, i kitaitena diu ah poimaw tak mai in va ngai leng pha tin. Chun, tuni ka hun a ziak ahileh, biakin i hon ni ua kha, thugen sau zia le um pua, program a sau ma ma i maw, i kha ka het ma ma ziak a kha hun le chawm a chawm ka man ahi kha. Ahileh zia khan lawipate khat leh ni khan hun hung la nei masak pen pen u la hung kit ahi, ei ti ua, kei leh ka lungthim ah um ahi. Biakin thak ah khatvei, kinaw kei lo in khatvei thu kigen le ti ka lungthim ah um ahi ziakin, khuti dan ah chun, ka hun awng ka et ahileh a kizom to char char biakin i hon u kha, May tha hi ta napi in, June a bei a, July a bei a, tu hi July a bei di kuan Pathian in nunung pen nitâk lam hi ka hung awng a. August khu chu keu biakin a le, hun ka pe thei pua, keu biakin mawng mawng ah, August khu hun nei kei lo ding ka hi. Tu Pathian ni masa zan kha hun ka nei a, June a kha le ka nei pua, hitichun, hun hi Pathian zan ah, a bit ma ma ti ding ahi. Ahinla, August 14, 15, 16 kha, ka chiana diu khat um ahi, Motbung ah. Motbung ah chia ding ka hiu a, program la hoi tak ah ka set zo buai ta hile, a gam a hung buai ta. Tu chu Motbung ah program nei di ti chu mang lam ah le man phâk ding le hi talo maw. Bang kawng ah le a zotna ding um talo. Helicopter lawm lawm in la hung pawt pua'n tin uh, a chiana ding um talo i kha pastor pa kiang a, i program uh chu mat di dan leh um ta pua'n tin, program dang ka la siam em diam ka ti leh, Oi pu, ahi di ahi mai, keu lam hi chu gen phâk di ta puai, bangtik leh kitawmatna um ta diam ti hi gen phâk di um lo. Tu dinmun ah chu Pathian lo ngal, koi le hon pi di um talo hi a um ti. Hi ka hung awng thut ahileh, khatvei mawng mawng, tua zan khat hung chia lok ti hi chu, a hung phâk zual ahi mai a. Hileh khatvei gun deu mawng mawng in khatvei, halthakna kikhop i ti diam maw. Unau Thahdote kha chu revival crusade a ti top u. Halthakna kikhop i ti le dik zaw diam, ka ti, ka ti, ei pau ah kimang di hitaleh. Zia ding ah chun, August 14 zan ah kipan di hiu a. 15 hileh chu khanglai â di bep in seminar hintin, chun, Lingsiphai lam le la la chial thei leh chu, a hung pan thei leh chu pha ma ma ding ahi. Zia ni chuleh, Lele tawh hung kithu ing ka ti u, Lele chu a la he ta i ua, i mêlhetna di mawng mawng u, biakin hon ni kha la sa ka va ko kha hi maw, tak a la kha hung sapa kha, ama kha zia August 14, 15, 16 sung kha ama tawh hung kithu ding ka hi ua, zia kha kum tak in mang ding kisai ten tu pat in pauchapna nasa tak in ana he un lang. August tha tawp khoi leh, kumbul lam ah kha a gen u ta, tua, bang a ti ve, Emau a kiti vem, tuna, tuma lam ah Muia Veng EOC ti kha. Amau leh biakin thak a sau a, ahinla amau khu gam neilo ziak un a biakin uh kha a sawng in a bawl u, a nuai lam Sunday School ah a chawk lam biakin ding ahi, a biakin uh chu a zo nai pua a, a bang zosia khu lang lang ngawn chak in a lai a, a tuang le hiti phok lek luk ah kimang nalai phot ahi, concrete a sut dan dan uh kha kimang ta di hi. Hi kha amau khan le, kumbul ah kha a hung gen u ta, Revival Crusade, beigual tha hung kipat di kuan chet, hapta nunung pen khu, zia di khu a tiu e. Beigual tha tawpna khu hileh, Lingsiphai, Vengpi lam ah, beigual tha tawp na khu kigin ni leh Pathian ni lam ah khu hung mang ding ka hi. Hi chu ei bial sung ah program um dan hi. A dang haw chu bial dang nawn chang ahi. September tarik 3 a pat 6 tak ah ka hung pi di pan le let ma ma tawh, September tarik 3 a pat 6 kha Shillong ah ei EOC khanglai camp, amau in a gen dan un, Guwahati te hi kochuam ding pan pan ahi ua, camp le bangtik a le bawldok ziang lo ding ziak un khanglai a nei sun sun uh khanglai camp a pang ding ah ka la chial ui a ti ua. Hi chu ahile a hung thei le chu Guwahati khanglai tawmchate tawh Shillong ah khanglaite camp, evangelist le let ma ma tawh chia ding ka hi ui. A leh tuzan hin zingkal lam in sermon, thaithak lam ah pastor pa'n thaithak thu le la gen ta'n tin, tu'hin thaithak lam le hilo in, thaithak himaleh a thai hilo in, eu hi khatvei ni tak leh thaithak gual gual ah van gam ah Lalpa'n ei chat lut ding ei ahi. Hi tak phat chuleh ga hoi tak tawh i tum diam ti kha i kingaitua ding un. Tuzan ahi, tu'hin ka thugen ding hi khoi mun ah le ka gen nailo, tak ei ka hung gen ding ahi. Khatvei cha le ka gen khâk nailo hi. Ka lungthim ah tu cheng um intin hi kha, muna si ding ah le ka vak zik a, i choi le chu tu thai nailo in September lam leh muna si ding hung pawt ding ahi. Philemon i ti phat leh a umna hi hilchetna ding chu Hebrai lekha tawh phâk ma deu ti dei mai a. Ahi chu ama hi a chom a chom, bung le um chu umlo, bung khat hi ziang, bung khat, bung nina le umlo, bung khatna hi ziang, châng 25 chan bep bep lekhathot chom pen khat ahi. Himaleh zia sung ahi gingtute zil ding thu tak thupi khat hi a um a. Nidang ah chu sermon ah ka zep kha zual zual a le le, sermon ti ka zia gen kha lo ka hi. Tuzan a zia ka hung gen kut ahi. Philemon, ei Bible va ti chuam len, BSI pen a 318, a thak pen kha le chu a page number chuam deu intin, kei a lui zaw hi, a mal hi ka sim thei zaw hi ka hung mang to to ding ka hi. A thak Trinitarian a khu a hoi thona chu ka mit hin a zo pua, ka mu thei tak tak pua. A masa zaw ma hi mang mang ding ka hi. Philemon bung 1 ti mai tin uh, bung 1 bep um ahi. Châng 8 pat in 11 chan sim ka tin zaw le, 16 pat ah 18 sim kit ding ka. Ziaziak tak ah chun, la hi ding ah kilawm chu Khrista jâl in hung hil ngam ziang himaleh, keima Paul Khrista Jesu palai leh tu ah ama jâl ah suangkul ngâk têk hial ta hin, hepina jâl ma chun a dot in ka hun dot thaw ahi. Kolbut kawm ah ka hin ka cha Onesima â ding ah hin ka hun dot piak ahi. Tuma khan vang nang â dingin mi phachuam lo a la hi'n, himaleh tu'hin vang nang leh kei dingin mi phachuam tak a hung hi tai. Châng 16. Tu'hin vang kei â dingin suak gual hi talo in, suak sâng ah chungnung zaw, suapi doi um tak ahi zaw tai. Nang â ding vang ah chun taksa lam leh Lalpa lam in hi zaw diak na lawm ding e, ahi zaw diak na lawm ding e. Chutichun, la gual pha lei ngai leh, keima lei lop ding gual tak in ama hi a la lop in, la chung ah thil ahi khial a hem, lei bat a hem a nei chun, keima bat in a la koi ta'n. Keima Paul in ka khut ngei ah ka hung zik ahi, keima'n ditpiak ing ka. Keima lam ah nang in la hinna ngei leh la bat ahi ti vang ka hi dik puai. Lalpa'n a chanchin a thak in ei maljawl piak ta hen. A doi zosia'n amen ti ua le. Onesima hi suak ahi. Suak dinmun i ti hi tulai ah Sum law in a nasêm i koi mai mai haw chu suak kiti lo ahi. Ka umpiu i ti mai maw, ka umpiu i ti mai chuleh suak bawl a kibawl lo. I an nêk nêk leh kinêkpi ahi chu. I nêk nêk kinêkpi maw. Khenkhat vang chu in ah, pindan hoi tak i pia, lupna nuam tak i pia, ti kha insung mi ah i lâklut ahi chu. Suak i ti leh zia gual kha hilo. Suak ti suak hi tak tak mai ahi a. Zia chu law le nei le hilo. Bangziak a mi suak a la um a hem i ti le, a tângpi ah chun a la chawk ui. Suak ding a chawk uh maw. I Bible ah chun Potiphar in Joseph kha a suak dingin a la kichawk a. Zia gual kha suak a la hi ui. Zia chu Onesima hi kua he a nu leh pa ti leh a kihe pua. A kipatna khua le a kihe pua. Philemon suak ahi ti kihe tawk mai. Chuleh suakte dinmun a la niam dan dan chu, inkuan mi a sim ahi pua a, a thil nei lak ua sim ahi. Bawng leh lawi a nei uh a sim gual uh khu, suak panga ka nei ui, suak pakhat ka nei ui ti haw mai mai chu. Chuleh suakte a niam dan dan uh chu, nungâk pipi, tangval pipi leu le keng taw but ngailo. Maw, keng taw but ngailo i ui. In neite chateu leh keng taw a neu pen a but tei tei u. Zia chu in neite leh suakte hetkhenna chu, suakte'n keng taw but ngailo a la hiu a kiti chu. Zia gual chu a la niam ahi. Zia bep chu lo, a pu a lungnat leh, i âkpi gilo a neinu'n âkmul a khek ta le seng seng hi gual a khu, a tha thei ui chu. Zia chu bangma kivaipuakna dan in a kânphâk hilo. Sappau chun legal standing kiti neilo maw, law kiti'n amau protect phalo. Gamsung kivaipuakna dan in amau veng phalo. A nop leh a neitupa'n a thu a mat lo le, a nop leh a khet lum ziang thei. Zia tawhbang tuk ah chu suak hi a la niam ui. Zia ah chu a la pang ah chu Onesima hi. Ahinla, ama suak patna hi chu a genthei lawm lawm ding ka ginchâk lona ziak chu, a suak a neipa a pu hi, Philemon hi Christian hoi tak ahi. Christian hoi tak i ti chu, army officer haw ziang hile, a nuai nasêmte nuamsa u la. Pu Henzang, tun DIG ahi ta. DIG ti chu neu tak kei lo maw, armyte bel khu en leu chun u, brigadier khu âksi pathum tawh, sakei lutchang pathum khu a kituk koi maw, âksi kilungthup khu, a chung khu âksi hilo, sakei lutchang thum khu, Ashoka Chakra ti khu. Zia khu a bel ui chu. A leh, army hileh Pu Henzang hi brigadier a ta chu. Hileh ama hi police department ahi ziak un DIG, Director, ahilo Deputy Inspector General a tau chu maw. Hilele ama pai Christian hoi tak ahi ziak ahi, a nuai nasêmte nuamsa talua tin u, a kitransfer di bang hi a it a it sek au chu. Jiribam ah ka posting sung ah ka driver pa Meitei ahi'n, Sir, la chia chiana la driver ka pan theina ding bawlpiak thei diam a ti hi le ti chu. E khai, zia chu kei thuneina pang lo ei, ka ti'n. Ka chia diam a ei i dan a le chu ma, a tunna lam a mi nuamsau chu. Zia chun Philemon ti le zia chu hi dei chu. Maw le, zia chu Onesima chuti lawm lawm ai Philemon suak um chu genthei sam pua'n a. Hile a pu'n a duak suak khat ahi zaw diam ka ti nuam a. A pu sum hitaleh, thil hitaleh, a la gu, a la jam ahi. A min tawh kile bul ahi chu. A min chu Onesima kiti hi, a nu leh pa'n a la phuak lai u chu, doisak tak phuak u chu di hi, Onesima kiti chu phachuam tina ahi chu. Sappau chun profitable kiti hi maw, i chu phachuam. Ama chu i nei leh a phat a phachuam tina ahi chu maw, profitable. Tule, i nasepna hi profitable i ti phat leh chu a phachuam, kimang lo, kituang tina ahi chu. Profit i ti phat leh tuang tina ahi chu. Hi chu ama hi profitable, phachuam, a neitu a nei chu tuanna tina ahi chu. A leh a min tawh kile bul kei in ama chu a ka le lam in a pu thil a la gu, a la jam mang ahi. A pu in a hawling ka gingcha hilele, hoi gam tung em helo. Hile a mak a mak chu Pathian in zia Onesima a lungsiat chu hina. Sawlchâk Paul a sungkul tângpa tawh va kisutua kha lai zang u ti. Ama leh sungkul khat zaw va lut lei ding, a chu detail a chu a kimu pua. Hilele Paul a thugen a va ngai leh va piangthak ahi chu. Migilo a hung kihedok a, a pu sum a la gu a, a pu a la zuak thep a, a pu sulungngai ti a hung kihedok a, a hung piangthak a. A piangthak phat a khan Paul a panpitu in a pang char char ahi. Hile Paul a la kingaitua tu leh, zia hi diklo dei. Ama hi ka gualpa Khristian pha tak Philemon suak ahi ti la a he ngal a. Zia chun a sawl ahi. Onesima, ka kiang a la um den vang chu ka doi ma ma ziang, kei â ding la phachuam talua hi. Himaleh, nang a neitu um ahi. Zia chu nang neitupa la pu kiang ah ka hung sawl kit ngai ti in a sawl kit ahi chu. A sawl kit a, hita a gen cha a hoi dan dan chu, kolbu kawm ah ka hin, ka cha a ti chu maw le. Kolbut kawm ah ka hin, ka cha. Tun suak gual hi talo in, unau maw, unau ahi ta. Kei â ding ahi ta, nang â ding ahi ma ma in a, taksa le thagau le, nang â ding vang vang ah chun la unau hi zaw dik in a. Tuma kha nang â ding a phachuam pua, a min tawh kilebul tina hi chu maw. Nang â ding a phachuam pua, tu la chu phachuam ma ma ta'n a. Ka kiang koi den le nuam ka hile le, Khristian unau khat i hina in, a diklo ka bawl nuam pua, a dik ka bawl nuam ziakin la kiang ka hung sawl ahi, ti in a sawl kit ahi chu. Tak ah thagau lam ah thugil khat a um a, hi chu bang em i ti leh, Paul a in Onesima â ding ah a tau piakna pen hi, i Lalpa Jesu'n Pa kiang ah eu â ding ah le ei dot piakna chu kibang ka sa. Hi chu bang ahe, Philemon kiang ah chun, la chung ah bat a nei ah ahi tâk leh le, kei bat gual in a la koi in a ti chu, ken ti ding ka ti maw. Bat a nei leh a nei zat zat chu kei bat in a la koi in, ken dit nang ka a ti chu. I Lalpa Jesu ei i gilo lei bat ei dit piak hi chu i chu. Ngaidam in, he Pa ngaidam in, tatsa gilo thi phal kin ti la i sak sek hu. Pa Pathian âng ah i Lalpa Jesu'n i bat ei dit piak a, a bangzat ban le ken cross ah ka dit zo tai a ti chu. Philemon kiang ah chu Paul in dit piak ing ka a ti, i Lalpa Jesu chu ka dit piak zo tai ei ti chu maw. A pom nuam lote chun a chang pua ti thu hi mai a, Jesu Khrista a hukdampa ding a pom ta zosia chu a bat Lalpa'n a dit piak a ta hi. Zia cha hi a thupi ka sa ma ma. A leh zia cha hi va en zui tin u. Onesima hi Jesu a nei kipat in mi kitheng danglam ahi tai. A hinna lui a bei ta, a hinna thak a hung hi tai. Zia chu tuni mi piangthak tak tak i ti chu kuate vem i ti leh, a hinna lui kitheng ta maw, a hinna lui kitheng ta ahi. August lam i program phat u leh, le topic ding a zia ka piak ahi. Pathian mite a danglamnau maw, Pathian mite bang gual hiu em ti. A zia chu mun khat a gen ka ngai a, hoi ka sa bek a, le khoi le, zia zat zat la la khawm e hoi in e ka ti piak ahi chu. Zia ma ma kha veng nuam phai le la hung gen kit dei ka ti chu. He khai, Kiginni, August 15 khu suti ni le ahi. Buaina lawm lawm i neilo le chu khanglai program ding ah focus nuam deu himaleh u le, i bawn u le kaikhawm thei le chu hoi ka sa. Ahi chu le subject di hi a cover zo vek a. Khanglai a di ti chuam le ei pua maw, gingtute hin dan di a gen ding ahi. Chu hintin, zia chu tuni hi, zia Onesima pat i mu chu bang hem ti le, kuale Khrista a um chu thilsiam thak ahi ti Paul in a ti a tak tak ah Onesima hin a practical a puakdaw hing a chu maw le, a practical a puak. A ziak chu Paul a, a thugentupa ma ma khan a kitheng danglam kha mu ahi chu. Zia chu a kiang koi den ding le nuam ahi chu, a ziak chu a phatchuam talua maw. Mi suak hilsan a na na chu thumangsa chu mawk a, a pianthak lo ziak a, a hung duham ui a, a pu thilo chu a hung en la ui a, hun lemchâng a mu le kisûm zo lo a, a hung gu hung tai mang ahi dan ahi chu. Hile thumatna chu suak chu thumangsa chu, a leh a thumatna sa tawh a hung piangthak tawh kigawm le chu doi um talo di mai chu maw, doi um talo di. Zia chu Paul in et inla, a kiang um ding a doi. Hile chun a hinkhua danglam kha a mu chian ziakin, a pupa kiang khan, ka kiang ah koi den nuam a leng le, Khrista ah unau khat i hina, a diklo ka bawl nuam pua. Zia chu a dik ding chu bang hem i ti leh, nang a ahi ziakin nang kiang ma ka hung sawl ahi. Kei lei lop gual in ama le a la lop in, a ti maw. Ama hi mi vang hilo, mi phachuam tak ahi tai, a vak ti. A thugentu ma ma khan a recommend ngam ahi chu. Maw le, hukdamna lampi a la puiluttu pa ma ma khan a hinkhua kidanglam kha a mu ziakin a recommend ngam top ahi chu. Tun chu a kitheng mawngmawng ahi ta, tun chu a danglam mawngmawng ahi ta. Zia chu nang â ding leh phachuam ma ma ding ahi ziakin ka hung sawl kit ahi. A bat ahileh kei bat in a la koi in, a ti chu. Ken di ding ka, a ti. Tichun a sawl kit ahi. A le, a ban bang i mu em i ti hileh, zia hoi ka sak ma ma um a. I Bible ah chu zia a sawl kit chan i kimu ahi chu. Hi khel chu Philemon chanchin le um ta pua, Onesima chanchin le um ta pua. Hilele, zia sawlchâkte zosia thi zo nung ah, kochuam ah lawipa hung pang pakhat, kochuam chanchin a la zik zik pakhat in Onesima chanchin a la zik a. Ignatius kiti, sawlchâkte zo chet a ban hung zomte kha church father a la kiti ua. Ziate lak ah pakhat Ignatius kiti khan Onesima chanchin a la zik ahi. Bangti a zik em i ti le, Philemon khan Paul in a dotpi gual ngei khan a la pom a, zia bep chu lo in, Paul in a dit kile ngailo dingin a ngaidam a. Onesima thilbawl khil cheng cheng ah a ngaidam a, zia bep chu lo in, kei kiang ah um sâng in Paul a kiang um leh, chanchinpha nasepna um leh, a sep di tam zaw di. Kei kiang ah chu a suakna ma a sep sâng in, Paul in a poimawna na la mang en la, ti in a nung sawl kit a ti ui. Zia chu suak aina le hi talo dingin, suak aina pat khan zalenna a pia ti chu bang e? Bat bangzat um le a ngaidam chau le lun a bat ma a le a chawkna sum kha um ven ti. Zia zosia le bangma claim nei talo in, hiti chun ka suak hina pat in ka hung sawldok ta, suak hi talo in ka sawldok tai, ti in tak chun Paul a panpitu ding a sawl ahi. Zia chun Paul a a hin sung ah khan a kithuapi char char a. A leh Paul in, Paul kha hile chu martyr a ngawng kitan ah thi ahi ta. Zia thi zo nung ah khan zia Onesima hi Ephesia kochuam ah hin a la chia. Zia tak khan hotu masate a la kithuapi zo nung in, ama a hung senior phat khan Ephesa kochuam ahi, a kochuam uh puitu pen in a la pang tai a ti ahi. Hilele ama hi thugen a hangsan ma ma. Zia chun zia hun lai tak ah Romte governor Tertullus kitipa hin nupa hinkhua ginum lo ah, a zi chung ah ginum lo a, numei chung dang ah buaina a nei ziakin zia kha a va kawk ngam ahi. A va kawk i phat kha zia Tertullus kha lungna in a matsak a, Rom sepaite maw, Romte lal lai chu, Rom sepaite a matsak a. Hiti chun, a le chanchinpha gentu ahi kha sukthip teitei a gua a, a sawi u hi. A sawi u, zia hi Romte emperor, emperor i ti phat le a leng lian pen pen uh, zia pa Trajan kiti, zia pa leng ahi sung khan ama hi a sawi u. Suangkul sung ah ni 18 mol tum a te'n a vua. Zia a vopna lam uh khan a keng le a khen bawk ahi. Ken a genthei in a bawl u. Hiti khan ni 18 kha a sawi u. Jesu la phatsan ta diam ti nasa ten a naw ahi. Himaleh phatsan pua'ng ka, ken Jesu phatsan pua'ng ka, ai kei migilo thi di lai ama'n ei hukdok a, maw. Migilo kei a thi disa, gawtmun meidil zuan di lai ama'n ei hukdok a, tuni ama kei â ding ah ka thasâng a hung thipa, cross ah genthei tin chang thukpa, bangtin ken phatsan di ka hem, phatsan theilo ding ka hi, maw, phatsan theilo ding ka hi tin a pan chak ziang a leh, a sawi tak a lungna deu deu a tawp lo kha, a keng a khet bot bep uh kha hi talo in, a khet lup thaw a, a khet lup zo chun a ngawng a tan kit nalai ui. A dawbul ah maw, a khetnau leh thi zo ahi ta hileh a ngawng tan kit nalai chu. Sawlchâkte sâng ah leh a thuak zaw ti ding le ahi phial ahi chu. Sawlchâkte khenkhat leh a khet lup thaw um a, Peter kha leh a bungbul lam ah a khet den uh hi. Paul a kha leh a ngawng a tan ziang uh hi. Ama chu a ngawng vak tan uh hileh pha di. Ni 18 a keng a khet bot zen uh a sukgenthei uh. A tawp tawpna chu a khet lup uh. Kikhet lup ti hi chu pangpal ah a khawkna lai tak va khet kha ka mi thi ti chu a um thei sam a. Hile a soi a soi lup ziang ding ahi chu, mihing chu mawk thilo dan ahi chu. Ahile thi chan a khet mai uh chu bang gual a genthei ta di. A tawp chan in a thuak a, a tawp tawpna'n a khen lum u. A khet lum nung ua chun tawngkhawk lo in a ngawng a tan piak nalai u. Hile chun a la thi tai. Zia ka ngaitua chun a vak thupi na e ka ti chu, suak ginum lo a tai mangpa, Jesu Khrista'n a hinkhua a thengpiak a, zia pat chu a ginum dan dan chu, i Lalpa Jesu'n Smurna kochuamte kiang ah thi tiang in ginum in um in, chutichun hinna lallukhu pia'ng ka, a ti kha, ama chan a hung hi ta chu, thi tiang ah ginum in a hung um ahi. Mona si khun le ka hung zik a, September a hung pawt ding ka ti pen a. Zia chun a tawpna zia gual ka zik a. Tulai hi India gam um chan i et ahileh a khawk deu, a khawk deu, a khawk deu chu. Maw ka tu chung kha BJP government kichapo sak bek bek zing hi, a hung tawm deuna ding ui Pathian a mat diu ka ti hi, Cockroach Janta Party ti kha hung pawt lai zang a. Ahi chule kuama'n a phuakpiak uh le hilo ahi chu. Pawl mi dai kun doi di cockroach ti chu khangla, khaula ka chu la. Khaula ang party chu kua nuam mawng mawng di. Hilele India gam ah khanglaite a hona ah simmaw tak ah India Supreme Court judge pa'n cockroach tia a hung ti ahileh, khanglaite khan thangtawna ma a hung lau a, zia kichodawna a hung mang u. Zia chu India gam pumpi khanglai haw kichodawna ding kha Cockroach Janta Party tia hung kipatdawna tu chung ah Delhi kha a lop liu kha la maw. India bep hilo, Delhi bep hilo, India pumpi a kiling man kha la. Zia phat a kha kiresign sak ding ti pau ba kha, Janata, BJP ni kivaipuakna chu, a minister kiresign ti chu ti mai mai lo a maw, nawbut hilo chu, hile tu chu pang zo talo ahiu. Mual le mualpho kha maw, mualpho chu. Pathian le chu khatvei mawng mawng chu tawm deu leu a ti chu hi ding ahi. Zia tangval, nungak tangval pi a hung mang a, a zia bep chu talo, mipi hung kipan tau maw, mipi hung kipan tau. Punjab lam hung kunte vang kha ka dei a chem sau tawh bang tawh hung kun tau kha. Tabang hung pan u leh government le chu a lau thawng hi ta di. Ti khan education minister pa kiresign sak top ui. Kiresign a ta kha maw, kigin zani kha kiresign ta chu. A leh ka gen chu hi, i government uh hi a se deu deu di lam ahi. A BJP tu chung thil a pat ahi, bang tia Pathian in lamdang tak a na a sep a election kit a kiak u leh chu thu chu a kai kit ngei ngei u chu gilo deu deu, gilo deu deu di hi. Tule Biren ni vei a kai kit leh a gitlo a, Donald Trump ni vei a kai kit leh hung gitlo a, um gual ahi. Modi vang vang hi vêl thum kai. Gilo a kai mut pawt leh gilo deu deu, Khristiante sugentheina te khawk deu, khawk deu, khawk deu, khatvei ni ma ma biakin khat a chung ah cross a kai thau kha lim a la mu di leu a. Ti kha biakin haw le a va suksiat u. Zia kha zia chu India gam a Khristiante haw le lungmuan thei le hi diak lo ei. Chuleh a matchâk ding haw hi RSS kiti ua. RSS chu Manipur a ding ah chu kol honpi khat hung vâk lut di hilo ei. Tulai khanglai kochuam lawipa khenkhat hi research bawl a gum chu khawm mai u. Khangthak Christian leader tamtak i nei tau a. Zia haw hin a research mudaw dan u chu ei tribal mi lak nangawn a le RSS volunteer ding ah a umsa tampi um mai ui. Mi ama sum hau talu in maw, sum hau talu hin tin u. Government khan RSS kha a support mai zia khan, ko helo kha, a crore tel kha a tawl lo mai zia kha, zia kha India gam pumpi RSS a volunteer diu siamna kha a mat uhi. I chu i hetlo ah, i Lamka khawpi sung ziang a le a tam, a tam um tai ti ui. Hile ko Christian min pu vek i ziakin kuama chu a phung a kilang lo. Hile a matchâk lo phat phat chu leh a mat mai ding uh chu zawsa tabang chu le tampi um ai tiu chu. Chuti chuleh chu kochuam ah kipe deu haw vang hi mi tepte sangawn kihi dei chu maw le. Mi tepte sangawn kihi di. E chu i ma ban ui a hoi puai ka ti chu. I ma ban ui hoi puai. Hile tu zan a i kitilkhum nuamna chu suak ginum lo khat hung piangthak bawn, i Lalpa â ding ah martyr ahileh, ei le ama gual ah Lalpa i mu ma chu suak phatchuam lo bawn i hi, Lalpa ding phatchuam lo bep hilo, ama â dilo lam ah phatchuam, Setan matchâk bang a la hi kihi. Ahiziakin la, Lalpa â ding ah chun zia tawh bang Setan matchâk, suak phatchuam lo, suak guchapa, Jesu'n a hinkhua a hung thengdang lam leh, a tawpna i Lalpa Jesu min ah a ngawng kitan khawksa lo ah, ni 18 a soi nung ua le Jesu kilepsan lo ah, a thi chan a khet um chan a thuak a, a ngawng kitan nalai. Hilele a chan ding chu i Lalpa'n a gensa chu la, thi tiang a ginum a um in, tichun hinna lallukhu piang ka, i kha a chan ding umsa a chu maleh. I chu i ke tu zan a hin, sau bêk lo ah tu zan a i va kitiam nopna chu i chu ahi. Onesima le zia gual chu ahi thei leh, kei le zia chu hi ding ka hi maw. Kei le Pathian ka het ma a, ama â ding ah phatchuam lo ka hi. Ka phatchuam lo bep hilo, ama mêlmapa â ding ah phatchuam tak ah Setan matchâk le ka la hi. Himaleh tun chu Lal Jesu â ding ah suak phatchuam hi dingin, zia ka phatchuamna chu a poimaw leh thi tiang ah ginumna, zia chu ka dinmun dai ti, zia Onesima pan hin zia le ti doi um ka sa. Tuni i gen chiang leh hemil le hung um intin, hilele mutna siam kizik phat leh a point hoi tak a la kizik dawn a, a la kidawndoh inlang, i gingtu hinkhua matchâk dingin a poimaw ma mai ti tu zan ka hung gen ahi. Pauchapna nei ka. Aw Lalpa, lungsiat ding Pathian, tu zan hin Onesima kiti, nidang in le ka la gen kha zual zual a, himaleh le Lalpa, kum tak ah a chanchin hi suina leh ka nei kha pua. Ahinla tu zan Lalpa a chanchin hi a kihe pha chan chu tu zan a hin gendaw in ka nei a. Ziate haw keu ka mimal chiat â ding kietchian thakna ka mat u, kitilkhona ka mat u. Ka ma-âng ua bang gual ah soisakna hung tung ding hi hen lang, bang gual ah la min a thuk ding um leh le, zia ding chun i kisa zosa ka umna ding ua chun, Lalpa, nangma'n tu zan a ka kitilkhonau Bible châng, Onesima, suak phatchuam lo leh, ginum lo leh, suammang ah a la taimangpa himaleh, Jesu a nei nung ah a danglamna chau le hilo ah, thi tiang ah ginum ah la umna, tu zan ka ngaithâkteu kipat ah keimau â ding chiat ah ka hinkhua lampi diu ka kihetchian theinau nangma'n maljawl dingin Lal Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Pathian thu in man tam tak ei genpiak pa, hotupa Reverend Doctor K. Chekhaizakam, ama chun kipâkthu i vak gen hen la. Tu'in kipâkthu genna Upa Paulal, Local Vice Chairman, ama hun pe ding, ama'n hun ei kilâk intin, la pute khan la ei la hawlpiak masak un. Tuni thaithak program mawl tak i siam u chu Pathian in kipak um tak mai in, buaina umlo fel tak mai ei zawsaktu Pa Pathian chu lopina leh chawihoina ei va pe masa ahi. I bial pastor hi tuni bik in Pathian in hun pha ei pe, ei chang kha a. Ziaziak ah chun tuni Pathian chanchinpha a genna khan chu thai mipi â ding tuni chawikhawm ahi. Himaleh eihaw zosia hi Pathian â ding thai ga i hiu ei ti hi. Pathian thu gil tak mai ei gen piak a, a thuchangte ngaithâk kha ei â dingin lawk tak mai ah ngaidok thei i hiu ti hi i kinem a. Ziaziak ah chun Pathian thu ei gen piaktu, thai thupi ei gen piaktu, bial pastor tu chung in kipâk thu i va gen masa ahi. Chun, i program hi mawl tak siam himaleh le, a sung a chuangte zosia hi Pathian in lungthim kipâkna leh thiamna leh pilna a piakna haw zosia mang in, program bang zosia le buaina um kei lo a, Pathian chawihoina la satu ahi, a kâl in Bible châng gentu naupangte haw ahi a. Chun hunbî poimaw zosia hin gil tak mai, thupi tak mai ei matpiaktute zosia chung in kipâk thu i va gen sawn kit ngen ahi. Tuni tâk ahile kan Pathian chanchinpha gil um tak mai leh khawvel buaina hung suaksang thu i va ngaitua. Ziaziak ah chun tuni tâk hi i va ngaitua leh kipâk um tak mai, Pathian chanchinpha ei gen piaktu hi EOC Veng Vangphai ti â ding hin chu taksa leh thagau â dingin i pa pen hi. Ziaziak ah chun i kochuam hi ei khangtu leh zia tiang ei puitu hi ama ahi. Chun camp-te a masa ei bawl piak a, Jesu Khrista â ding ginum tak mai sepai â ding ei siam piak nu leh pate tamtak hi ama'n zia tiang ei khawkhak piak a. Chun tuni Pathian chanchinpha ei gen piak hi ka ngaitua hi chun, ei Veng Vangphaite hi i vangpha. Pathian in Pathian chanchinpha â dingin kot ei hon piak hi ti ka ngai a. Pathian â ding hunbî matna ding mun chuam ah program siam maleh le, Pathian zia tak munte kha khâk piak in, ei â ding kot ei hon piak hi Veng Vangphaite hi mi vangpha tak hi ti ka gen nuam ahi. Ziaziak ah chun zia chanchinpha tuni bep hilo in, a hung kit tha kit â ding ah leng an ginum tak mai ah kisingsa ei gen piak ding ahi ziakin, Veng Vangphaite lungthim ngaituana hi Pathian in tuni speaker pu lungthim ah thu ei gen piak hi ti leng an gen nuam a. Chun Pathian thu hi mawk mai mai in ei gen piak pua, gil tak mai in mi kiang ah chanchinpha va gen nailo in, ei â dingin gen masak hi a tup ahi ti hi i va ngaitua leh, ei ngaina, ei lungsiat, ei puna, Pathian lam â dingin khawkhakna leh chankâng dingin ei doisak hi ti kichian tak in um ahi. Ziaziak ah chun EOC Veng Vangphaite leng an a chung hin bat tampi i nei u. Ziaziak ah tuni hi leng an ginum tak ah Pathian chanchinpha ei gen piaktu hi ziakin a chung in kipâk thu i va gen sawn kit ngen hi. Ziaziak ah chun thilpiak thei dang i nei pua, ziaziak ah chun a hung na hin gari thau bêk chawlam â ding sung thei ding ti hi Veng Vangphai kochuamte'n thilpiak pi ding ka nuam a. Zia hi hung sa tu kipâk um e. Hun kit phat kit leh Pathian thu hoi tak ei zil tial ah, ei â dingin malsawmna tamtak i don thei dingin, ama le Pathian in damsawtna pe, Pathian thu hoi tak mai kimang to zial thei dingin Lalpa'n damna pe ta aw, ka kipâk e. Tu Pathian ni thawlawm hung lut dan hung sim thang ka. Sawm ah khat, 13,860, 25% in kimu, 7,201, zingkâl thawlawm 7,140, nitâk thawlawm 3,195, WCO account ah 3,050, YCO ah 5,250, JPT ah 120, a bawn ah 30,986. Tun mipi i leng u dingin i sak zaw, la Pathian chawihoina la i sak zaw phat phat leh, Upa Lemsâng in hun khâkna leh thingpi latna a hun nei zaw piak ding hetsak e. Ama umlo ei chun local chairman in ama tha hun theng piak ding. Ngai tiam in, tuni'n belampu na ko, mukdam din hawl in zil thiang din a ngau. Kimupi gam inla vai kei lo in, lungsiat tak in a ko na, a ko in a ngau hi. Ngai pha tiam in a kona aw chu, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Hepi tak in ka kiang hung in a tin, a la ngak zing hi, bang dia muang la hem? La mangthaina sawt tak himaleh le, a hinna thisan in a hun tan tai. Tatna lamdang mi gen zaw theilo chu, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Ngai pha tiam in a kona aw chu, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Hepi tak in ka kiang hung intin, a thupiak tepte na hepi ngaitua'n. A gitlona neilo, nangma gitlo pua'n, ngaidamna bukim kumtuang a hinna, a tatna ziakin nangma a hun pia'n. Lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Ngai pha tiam in a kona aw chu, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Hepi tak in ka kiang hung intin, lampi lui hun hawn la, lampi dik hi. Ama Jesu hi a kotkhâk ahi. Belampu ahin a ko zing ahi. Hatlo la hi, hung in vâk mang nawk in. Lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Ngai pha tiam in a kona aw chu, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Hepi tak in ka kiang hung intin. Pathian ma kuan in pausak hitiu. Lalpa, tuni thaithak program ka la guanggalteu zingkâl a pat nitâk lam tiang ah buaina umlo ah ka hun mat di zosiau mang zo thei ka mau lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Lalpa, tun tâk in le ka hotupa a pat ah la chanchinphate ka hung ngaitha kit u, zia ka ngaithâk ua pat ahi thagau lam malsawmna dong chiat dingin mipi hung taikhawmte zosia hi nangma'n ka het uh leh ka muteu haw hi chingden thei dingin la khut in ka hung kivopsak uh ahi. Tuni hun sung ah ka program matnau Lalpa, nangma doilo zawng ah ka kimatkhâkna um leh, lungsiat tak in nangma'n ei ngaidam dingin la ngaidamna ka hung don ahi. Tuni Lalpa, la thawkit ni lopi tak mai ahi ma ban ah thaithak program a tawp pen tiang mang zo thei leh mapuinate ziak ah la kiang kipâk thu gen in, ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen.